лето мы жили в ауле, от знойных проспектов вдали. Да, осенью мы отдохнули, а осенью в школу пошли. В ряды мы построились быстро и солнечный, как огонек. Опять зазвенел серебристый наш старенький школьный звонок. Родной язык твоя земля, на нем говорят леса и поля. Без языка не бывает народа, поздравляю с днем языка с родного. Сәлеметсіз бе Шолпан апай, менің атым Иван. Ана тілін біліп қой, еркендеген тіліндеген. Ана тілін біліп қой, мақтаншын елдеген. Ана тілін арын бол, ұяттың боп түрмекте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тілінде күрметте. Ана тілін біліп қой, еркіндігін, теңдігін. Ана тілін біліп қой, мақтаншын елдігін. Родной язык, святой язык, отца и матери язык. Как ты прекрасен, целый мир в твоем богатстве я постиг. Уятым боп түрметте, өзге тілдің бәрін біл, өз тілінде құрметте. Любой язык по-своему велик, бесценное наследство вековое. Так берегите свой язык, как самое дорогое на свете. Сәлеметсіз бе апай, ана тілім бар тілім, өзін барда шалқыдым, өз тілімде ән шырқап, термелетіп балқыдым. Кітап білім болақы, білім омар шырағы. Мәшіне қатты, құншыған жұмсақ, қылығы тәтті, көшім жұмсақ. Здравствуйте, меня зовут Дебеге Ольга Нурсултановна. Я ученик 4 класса. Я сейчас буду рассказывать стих на тему «Оба языка мои, оба крыла». Есть в мире много языков, а ты их выучить готов? Что в жизни обо всем узнать, освоить нужно их на 5. Со всеми сможешь ты общаться на самых разных языках, вести беседу, посвящаться и мысли выражать в стихах. И путешествовать по свету легко ты сможешь, вдруг тогда узнаешь языков секреты, не будет скучно никогда. До свидания.